Arvatavasti küll. Igatahes, tere. Kas te, ma kahjuks ei tutvustanud võib-olla esimest tunni siin ette, et ma olen Viktor, ma olen siin lektor ja tegelikult ma õpetan ka ülikooli inimesi siin samas ülikoolis, aga lihtsalt mõtlesin... Sa oled nii lahe õpetaja. Sa oled nii lahe, sa oled nii hea õpetaja, kui saaks minu õpetaja, ma oleks nii õnnelik. Ma olen noorepärane võib-olla, see on see, et meie need huvid kuskil korreleeruvad nii-öelda koos, mis tõttu vähemalt mingil määral. Üritan teile selle asja lihtsalt nagu selgemaks teha, vähemalt huvitavamaks, on ju. Kes teab, mis asi on soojusenergeetika? See on see, palun, alustada. Näiteks, et kui me saame päiksest soojusenergiat. On ju? Aga ma ei mäleta, mis asjad need... Päiksepaleenid. Kas sa oskad midagi päiksega veel juurde tuua? Ei või? Keegi oskab veel päiksega seoses midagi veel tuua juurde? Päike. Valgus või? Kuidas ma valgust ära... Elu! Sooju. Päike. Terve elu, maaelu, kui päikest poleks, ei eksisteeriks see kõik. Tegelikult küll. Kõik hakkab nii-öelda päikest. Päike tapab meid kõik üksed. Aga me oleme inimesed ja me tahame tegelikult kütta oma kodusi nii-öelda talviti ka ja talvel on suhteliselt väike, vähe nii-öelda seda päikest ja värki. Kas me saame soojust kuskilt mujalt ka või? Põlev energia, jah. Mis asi? Proovi. Midagi ütlesid? Ahi. Aga mis me teeme selle ahjus? See oli see põletamisega seotud, on ju? Kas me saame igast asjast üldse seda nagu põletada? Kas me saame kõiki asju põletada siin maailmas või? Midagi kindlat on ju, mingid kütused meil on olemas, on ju. Siin on äkki siuke hästi lihtne pilt teile, et mida te siit välja loete, mis asi see energia on, kus seda võiks juurde saada? Mis asi on nuclear? See, kuidas teha tuumapommi ja nuki. Tuumapomm on üks osa sellest kõigist, on ju, aga meil on veel midagi tuumaga seotud. Mul on üks asi veel Tuumaenergia on ju, need on need reaktorid, mis seal igal pool seisavad. Mis asi? Kui vaata on puiduskool põletab ära, saabegi ilusat jõudu. Me saame kõikidest nendest asjadest jõuda, on ju. Kinetic energy. Kas see termal, see oli see nii-öelda see, mis me rääkisime põlemisest, on ju. See on siis, kuidas see eesti keeles nimetatakse? Tuumaenergia, on ju. Kas me saame keemiliselt ka midagi äkki välja tuua või? Jaa. No kus meil siin keemia kõige tavapärasem asi, mis me sõidame igalt poolt mööda, meil on olemas mis asjad autode jaoks? Mootorid, aga selleks, et see mootor sõidaks, siis... Rattad, aga selleks, et need rattad liikuma panna, midagi vaja. Kütus, on ju. Kütus, millest see enamasti siis koosneb? Nafta. Ja siis kogu hakkame selle pihta, see on tegelikult maaressurss, mis me võtame kuskilt hästi kaugelt maapoolest välja, on ju. Ja siis me hakkame seda keemiliselt tegema nii, et me saaksime sealt bensiini, diislit, õlisi ja muid asju, et mida me saame hiljem nagu autodes näiteks ära kasutada, hiljem tehnikas ära kasutada, on ju. Electromagnetic energy, mis asi see võiks olla? Päitseenergia, on ju. Sonic energy. Sonic. Tuleb aru saada sellest, et tegelikult energia, see on ükskõik mis keha, mis suudab tööd teha. Jõud keha, mis suudab teha tööd. Töö on see, mis asjad nagu annab meile soojust, on ju. Mis asi siis soojus on? Soojus on... AB. See on matemaatika. Siin on näidatud lihtsalt see, et see on lihtne pilt sellest, kuidas toimub tegelikult soojuse tasakaalustamine, on ju? Kui meil on olemas üks keha, mis on hästi soe ja meil on üks keha, mis on hästi külm ja kui nad on eraldatud, nad säilitavad seda omadust nagu suhteliselt hästi. No see on see, et kui me võtame jääkuubiku näiteks, on ju, ja me paneme näiteks radiaatori, kui see on piisavalt suur vahemaa, mis tõttu väga lihtne, nad ongi, üks on külm, teine on soe. Ja nii, kui me paneme need ilusti kokku, mis asi hakkab toimuma? On hea küsimus. Räägi. Ja siis, kui me paneme külma kahvli, paneme sinna mikrolainahju, kas see muutub soojaks või? Jaa, muutub. Ja siis see on... Muutub, see on täpselt sama selles, aga siin on see, et meil on kaks materjali, mis on üks kuum ja üks madala temperatuuriga külm, on ju. Kui me paneme need kokku, mis siis juhtub? Ja nad hakkavad liikuma tasakaalustama. Tasakaal, see ongi see, et juhtub tasakaal. Siin on Eetneri näide sellest, kuidas see tegelikult, mis asi see soojus on, see on tegelikult väiksed osakesed, mis liiguvad materjali sees. See on see, et... Külmus võtab soojuse endasse ja... Mis asi? Räägi. Külmus võtab soojuse endasse ja külmus võidab. Soojus kaotab. Alati või? Jah. See on omakorda see hea ja halb ja võidab alati, kes... Aga näiteks, kui on väga kuum kuskil tuleb vihm, kohe kaob see soojus minema. Ja siin on hästi näidatud see, et tegelikult kuum materjal ei ole mitte midagi muud kui kiired osakesed, mis liiguvad seal sees.
ja kui me mõtleme selle peale, okei, õhu sees osakesed, me liigume ka õhu sees, meil ei ole mitte mingit suurust probleemi sellest teha. Kas tahketes kehades ka osakesed liiguvad? Mis osakesed seal võivad liikuda? Näiteks, oleme ausad, mis puidu, kuidas ma midagi seal liikuma panen üldse? Aatomid või? Aatomid on kõik ja. Sa pakud väiksed osakesed, alustad sellest. Kui sa aatomi katki teed, siis see lõdeb õhku. Ei, päris nii, Me ei saa väga aatomid katki. See on väga raske, see ei ole, ütleme nii, et praegu see ei ole see teema, kus me seda praegu arutame, see tuleb natuke hiljem kusjuures. Aga mõte on see, et tegelikult jah, tahketes osas, olgu see on puit, metall, õhk, vesi, meil on osakesed, mis seal sees liiguvad. Mida kiiremini nad liiguvad, seda... Soojem on. Miks? Need liiguvad. Sellepärast, et nad teevad trenni. Ei, kõige lihtsam näide, võtame käe. Liigutame hästi kiiresti. Kõik soe, on kõik, see on see hõõrdumine, mida kiiremini. Kui ma teen seda hästi aeglaselt, kõik on hästi. Ta on siiamaani külm, nii nagu ta oli. Nii kui ma seda teen kiiresti, hästi lihtne, kõik asjad lähevad soojaks. Täpselt samamoodi siin. Tegelikult see on see põhjus, miks mikrouunis olevad asjad lähevad soojaks. Meil on omas, miks mikrouuni ei tohi panna ainult metalli? See lendab õhku. Põhimõtteliselt küll jah, ega ta väga head seal midagi ei tee. Meil on vaja veemolekulid, et oleksid toidu sees. Selleks, et need veemolekulid hakkaksid selle magnetvälja tõttu seal igal pool ringi käima. Ja kuna nad käivad ringi, nad teevadki asja soojaks. Ongi kõik. Ja see on see ka põhjus, miks tegelikult mikrouunis olevad asjad alguses lähevad soojaks välipinna pooles pealt, kui sees. Need osakesed alguses hakkavad nagu ringi käima just pinna peal ja mida rohkem aega läheb, seda rohkem nad saavad seda soojust üle kanda keskel, kus on kõige külmem. Ehk siis, soojuse liikuma intensiivsust iseloomustab temperatuur. Mis temperatuuri ühikuid te teate? Celsius... Nii, kuidas seda kõige lihtsam meelde jätta? Meil on omas kraad, kuidas me tähistame seda? C ja siis 0, väike 0. On ju? Ja 0 ka. 0 ka, paneme siia 0. See pole 0, see on mingi 3. Normaalne, ma oskan nii teha. Ma paremini ei oska. C siis tee ilusam. Okei, teeme siis ilusamaks, on ju, näed. Ei, nüüd on palju ilusam. Mis veel? Celsius on? Komeeter. On ju? Kuhu me paneme sulle? Paneme siia, on ju? Ja mis veel? Täpselt nii, jätke meelde, KFC. Celsius on ka või? KFC, jätke meelde, see on kõige lihtsam. Kelvin, Fahrenheit, Celsius. KFC. Täpselt nii ongi. KFC, aga C ja F on vahetatud. Mis asi? Mis asi? Täpselt nagu Kentucky Fried Chicken. Täpselt nii ongi. See on see, kuidas te peate tegelikult endale mingisugused seosed looma siin elus, et meelde jätaksite. Ma mäletan. Sellest, kui me rääkisime, et mida kiiremini need osakesed liiguvad, seda suurem on temperatuur. Ja kui mul tuleb test selle peale, siis ma pean lihtsalt mäletama Kentucky Fried Chicken, võtan kõik. Kui sa oskad seda lahti kirjutada, vaata kui lihtne, kui sa suudad seda meelde tuletada, siis sa hakkad siit minema. Siit, mis asi on? Fahrenheit, ma ei oska seda kirjutada. Fahrenheit. Celsius. See on see. Jätad meelde, oskad lahti kirjutada. Väga lihtne. Fahrenheit. Mis vahet neil kõigil on? See on temperatuuriühik. Miks meie kasutame kraade Celsius, miks keegi kasutab kraad Fahrenheit, on ju, milleks see üldse Kelvin siis välja? Kelvin. See ka on ka sinna saamas, vaata. Milleks seda kõike vaja on? Mis on see kõige, nagu kõige, kuidas ma ütlen, põhiühik temperatuuri mõõtmisel? Mida nii-öelda teadusinimesed kasutavad? Kelvin. Miks see Kelvin nii oluline on? Keegi teab või? Kelvin on nimi ka. Paku. Täpne või? Kas sa oskad öelda, kus asub 0 kraad Kelvinit? Umbes. See on 273,15. Kelvinit on 0 kraadi. Täpselt samasugune täpselt. Ja kui see peaks näiteks 1 kraad ülespoole minema, ma ei tea, näiteks, siis siin see muutub samamoodi 1 kraadi võrra. Ongi kõik? See on täpsuses ja mitte mingit asjad. Loetakse 0 Kelvinit kui absoluutne 0. 0 on see, et isegi meie nii-öelda, mis on kõige külmim asi, mida sa suudad kujutada ette meie maailmas? Kuivatatud. Kuivatatud ei ole. Kuivatatud inimene. See jää. Jää. Mis on jää temperatuur? Kuiv jää, jah. On see siis piisavalt külm?
nii. Ta tead, mis seisavad su jääkülmikus 5 aastat, millest unustad ära. Kosmos, kui külm on kosmos? Ta on tark. Kõige kuumem asi on metallist. Mis mõttes ei ole sooja? Meie maakera annab soojust, mina annan soojust, sina annad soojust, me kõik anname soojust. Päike lased alla. Päike annab soojust, on ju kosmoses midagi? Kas ma annan ka soojust? Me anname kõik soojust. Kuidas me soojust anname? Me pole päiksel ju. Aga meie sees asjad liiguvad, on ju? Sinu kehatemperatuur on palju? 1-0. Ma ei tea. Ei, 36 ja 6 kraadi, on ju? Nii, aga mis see kosmoses nii-öelda siis, mis see võiks üldse olla? Oskad sa mulle Kelvinist öelda? -60. Kelvin. No, 1 Kelvin või? Ei, liiga lihtne. See ei saa absoluutne 0 ka olla, sest siis osakesed ei liigu absoluutselt, nad on täiesti kinni, mitte midagi ei juhtu. Absoluutselt 0 ei ole võimalik kätte saada. See on hea küsimus, mida ma tahan öelda. No. Mis siis juhtub, kui su keha temperatuur on -17? Mitte midagi. Niisama. Minul oli -17 ja ma kukkusin diivanilt maha ja lõin oma pea ära. Kahjuks -17 sa ei saa kätte, siin on maksimum kuskil piirus 35 ja 34 kraadi juures, mis tõttu sul oli väga halb olla, aga no mitte -17 on ju. Mis on Mingi ülikülmas kohas. Vot see koht oli tegelikult külm, see ümberringi oli -17 on ju. Kas sul on mingi sõber? Kosmoses on kuskil seal saavutatud nii-öelda 3-4 kelvin, mis on hästi vähe. Aga räägime tahakesti sellest soojusenergiast. Meil ei ole soojust vaja, kui me ei saa seda mitte mingil ära kasutada. Mingil määral on ju. Mis on selle nagu eelised soojusenergia oma? Peale seda, et see soe on. Meile meeldib, et meil oleks. Me saame midagi sealt. Mida? Okei. See oli mingi duo. Kus sa soojust kasutad kõige See oli duoga. No me kasutame mõjas, et saada endale ilusat 237. jah, et oleks soe ja kui näiteks soe pole, siis on külm ja kõik lödisevad ja on sul. Ma näitsin mingi Aga kuidas sa saad seda soojust? Lõhkega. Lõhkega ei. Elekter. Ma sain. Kaaminast, oskad sa veel mingeid kütuseallikaid nagu oma kodus või? Mis asi? Ma sain viis. Nii. No me ei kasuta seda päris nagu soojused, et kütame nüüd täiesti me ikkagi kasutame seda söögi tegemiseks, on ju. Aga mõte on täpselt see, tavaline pliit töötab nagu elektriradiaator, on ju. See on seesama radikas, mis seal on, on ju. Aga elektri oma, see konkreetselt on mis radikas, mis Tallinnas meil kasutades on soojusallikana nagu see. Mitu Victori Crowni viidis? Jaa, aga kuidas seda kogu süsteemi nimetatakse? Keskküte, on ju. Aga soojus, miks me soojust jällegi kasutame, sest ta on saadav. Kust me saame soojust? Selleks, et seda vett nii-öelda üles tõsta. Mida me põlema? Mida me põletame? Põlevkivi. Puitu. Süsi, on ju. Süsi, no grillsüsi teeme, no täpselt samamoodi süsi töötab igal pool, on ju. Mis asi? Slaberid, no mis kategooria alla nad võiksid minna siis nagu? No puit ikkagi sinna poole, okei. Näiteks, kas sa oskad midagi muud tuua? Midagi jäätmed näiteks? Olete kuulnud midagi, mis... Kas prügi saab põletada? Saab või? Põletame tõesti prügi? Homeless. Ei, aga saaks. Põletame. Me oleme nii head, et põletame. Disonis. Soojus on väga efektiivne, soojus on igal pool saada. Me nimetasime praegu 4-5-10 asja, millest me saaksime tegelikult seda soojust kätte. Me seda on väga lihtne ladustada. Võtad sütt, paned maha ja ongi kõik. No las ta olgu seal, mitte midagi ei juhtu, on ju. Taastuvus. Seda on lihtne nagu taastada, on ju. Täpselt samamoodi. Mis allikad on olemas? Miks on mingi manki see? Ma mõtleb, nagu teie peaksite mõtlema, väga lihtne, on ju. Nii, mis asi see on? Päikeseenergia. Kas päiksepaneelid on ainuke viis, kuidas me päikest saaksime soojuseks teha? Siuksed asjad on olemas nagu päiksekollektorid. Siis tegelikult see on väga lihtne näide. Meil on päiksepaneel, kus on siin kõik need, see päike tuleb nii-öelda ja siin on olemas mingi torustik. Ja nii, kui see torustik sealt vesi läbi läheb, päiksepaneel kütab need ülesse ja see vesi, mis seal torustikusest läheb, samamoodi soojemaks. Ja me viime selle soojuse täiesti minema.
ja siis samamoodi uus vesi, mis siia peale tuleb, soojendatakse läbi selle päiksekollektori ja viiakse ilusti samamoodi minema. Mul on üks asi sellega. Räägi. Meil oli selline maal, eks ju. Siis kui oli väga kuum nagu suvepäev. See lihtsalt lendas õhku. No leehku ta ei saanud ikka korralikult lendata, ikkagi see on päiksekollektor või päiksepaneel või oleneb sellest, mis sul oli, aga hüdro, pakume midagi siit poolt ka. Osaleme nagu mingil määral hüdroenergia. Mida te oskate selle kohta öelda? Eestis on palju hüdroenergiat kasutada. Kus me saame hüdroenergiat kasutada? Tammides. Tammides? Selleks, et tamm oleks, mis meil vaja on? Miks on Korea? Ehitada, aga kuhu me seda ei? Kas me võime siia samma tammi ehitada? Ei, ma pean. Vette? Kas me võime keset järve selle püsti panna? Meil on jõge vaja. Jõge. Täpselt nii. Selleks, et kuskile mingit tammi ehitada, meil peab olema jõgi, mida kinni alguses panna. Ja see üleliigne vesi, mis seal sees tuleb, seda me saaksime juba nagu mingil määral utiliseerida. Mida te oskate tuulikute kohta öelda? Klassist välja. Need on väga lihtsalt. Tuuleenergiat, kus me saame tuult? Ta puhub igal pool. Õues, täpselt nii ongi, ta puhub lihtsalt. Aga kuhu me rajaksime näiteks need tuuled? Miks? Seal, kus on kõige Meil oli teises klassis Kus on kõige tugevam tuul? Meil oli teises klassis. Kas meil tõesti hakkame tuulikud mere peale ehitama? Vanainimene, ta ei näinud väga hästi. Ja miks ei tohi ehitada? No, puhud, see on seesama, mis sina rääkisid, Ja räägi. miks merele ei tohi teha? Miks? Siis kui need merele tehtakse, siis nad hakkavad liiga kiiresti keerlema, mis tähendab, et sealt tuleb lühis ja see lendab õhku. Ei ole päris nii. Lendab küll. Ei ole. See on siis, kui sulle kahjuks mehaaniline pidur annab otsa. Aga siis muidu jah, mere peale me teeme tuulikuid. On seal veel mingi põhjus, miks me mere peale teeme peale seda, et seal on tuuled? Ei raiska maad. Ei raiska maad, midagi veel? Mis on tuuliku miinus? Saame esasklassis juba telefoni. Kõik asjad võivad õhku lennata, see ei ole... Kõik lendab. Mees võib saada müra. Saab, aga me kasutame ikkagi mere peale. Mere tuulepargid võiks olla. Müra, täpselt nii. Üks põhjustes on müra. See, et sul see suur asi käib, see tekitab mingisugust müra. Väga kahjuks linnudele see ei meeldi, kahjuks loomadele see ei meeldi. Ja kui te peaksite panema oma väikse maja ka sinna püsti, see on meeletu hääl, mida nad teevad. Et me ikkagi üritame need tuulikud mingil määral paigutada sinna, kus need ei ole võimalik kuulda, näha ja teha. Samas, kui te lähete näiteks ida poole, siis seal on üks tuulepark keset kuskil seal Tallinna ja ida vahel. Kust veel tuulepargid Eestis on? Haapsalus. Haapsalu üleval pool, see on see Noarootsi poolsaar on ja seal on olemas tuulepargid on ju. Kus veel? Laulasmaa. Paldiskil on olemas. Tallinnas? Tallinnas, kus koos Tallinnas? Ma ei tea, no ma ka ei tea. Ma tean, et seal Pärnus oli ka mõned. Olid jah? Olid vist, ma mäletan. No vaatame siis kunagi üle. Mis asi see veel on? Ei tea, äkki lainet. Lainet. Kas me lainetes saaksime kuidagi moodi energiat? Jaa, saame ikka. Miks? Kuidas? Räägi. Tidal Live, noh. No Tidal Energy, noh. No Tidal Energy, ma võin öelda ka laua energy. Kuidas me teeks laua energy, mingi hakkama lihtsalt Lainet, Hiinatöölis mingi... täpselt nii. Lainet, meil on tõusud ja mõõnad ja tegelikult näiteks üks laine viis, kuidas me saaksime nagu laine energiat ära kasutada. Oled sa nõus sellega, et kui laine tuleb, ta tekitab ju mingisuguse siukse laine, vaata. Ja kui meil oleks mingisugune platvorm, mis käiks edasi-tagasi, nii kui need lained tulevad, me saaksime selle sama energia teha selliseks, et ta käib ringi, mingisuguse generaatori panna vahele, kuskil mingisugune inverter panna vahele ja me saaksime sealt ilusti kõik asju panna. Geotermal, mis vulkaan see teeb? Kütab. Kütab või? Niisama või? Mis asi? Purskab hästi palju laavat ja muid asju, mis ta sealt kätte saab, on ju. Mõte on see, et me kasutame selle sama soojuse ära, rajades termaleid nii-öelda teha, nagu see plante nii-öelda sinna vaata. Noh, väga lihtne, seal on soe. Me lihtsalt laseme vee sealt läbi. Ja siis vesi läheb soojaks ja nüüd me saame seda ära kasutada. Nii lihtne see ongi. Eestis on neid? Jaa. Kus kohas? Sul jälle Pärnus või? Metsas. Metsas ei ole ka praegu siin, noh, nii palju. Ma käib... Biomass. Mis asi see biomass võiks olla? Biomass on biomass. Biomass on biomass või? No, paku veel midagi. Heal asjal on mitu nime. Biomass jälle või? Sama. See on muus.
Samuel. No kuumus on kõige see asi ju, vaata. Siin on kuumus, seal on kuumus, siin on kuumus, siin. Ma arvan ära, mis see on. Kuumus. Kuumus. See on see prügi, millest ma rääkisin näiteks. See on see biomass. See on, äkki olete kunagi näinud. Biojäätmetest, täpselt see. Me viskame prügi, me saame seda alustuseks aidata meie Eesti riiki natukene. Me saame prügi süüa. Saame. Jaa, lihtsalt väga halba süüa seda. Ei no füüsiliselt saab, kas sa jääd ellu peale seda? No. Aga mis seal tõesti juba kutsunud? Mõnda asja saab süüa ainult ühe korra. Kõiki asju saab süüa ainult ühe korra, vaata. Vaata, sa sööd äkki vale kätt, sa sõin ära. Sa sööd, ja see. Eks sa ei saa enam ühtegi sellist süüa. No täpselt, ma räägin, igat asja saab üks kord süüa, aga biomassi puhul me aitame sellega, et me sorteerime prügi mingiteks osadeks. Mis osadeks me tavaliselt prügi näiteks sorteerime? Paber. Nii. Klaas eraldi. Klaas eraldi, midagi veel või? Taara. Aga miks taarat me saame kohe nagu ümber teha samaks taaraks nii-öelda, on ju? Aga paberi me saame teha... Vesi? Ohtlikud jäätmed? Patareid. On patareid ohtlikud jäätmed või? On küll. Tavaliselt, kui me on isegi putkad pandud üles, selleks, et me saaksime patareid sinna sisse visata. Patareid võivad põhjustada hästi palju särtse ja muid asju, et kahjuks, kui nad paberiga kokku lähevad, ei ole eriti mõnus, on ju. Noh, lihtsalt läheb põlema. Ja noh, meil siin on asju põlenud küll jäätmejaamas ja Lasnamäel, et ei ole väga vingi vaatepilt, kuidas see toimub. Et sellega, et me tegelikult seda prügi sorteerime, me aitame väga palju välja sellest, et me saame seda prügi edaspidi uuesti Ei, see kasutada. on vaata koolid kolmanda keskel õpetamiseks, ma sain Need on need allikad, mis on jaotud meie 200 maailmas. eurot. Just, mis asi? Kool on inglise keeles? Süsi. Süsi, täpselt nii. Maailma jaotamine. Kus on siin sütt kõige rohkem? 25 000. Eesti on hästi pisikene siin, on ju, ta on siukest oranži värvi, vaata. Kus kohas? Austraalia või? No ta on jah, siuke. No tata väilaval. Hiin või? On. Kas Norra toodab sütt Saudi-Araabia. No tata väilaval. Miks? Aasia ole riik. Millest Norra saab enamasti oma elektrienergiat? Kõikidest nendest nendest mainidest, siis seal on väga palju neid. Mis asja? No, Norral on väga suured mäed ja seal on väga palju sütt. Nad kaevandavad seda väga palju. Jaa, aga kas nad mingil määral üritavad seda kätte ka saada või? Jaa. Miks? Ja siis sellest saab soojus. Kas nad toodavad seda soojust? Ei, paku, see on arutelu, mis sa arvad? Norra on siuke tore riik, et tegelikult seal on kõige rohkem elektriautosid inimkonna nagu mõttes. Igal ühel teisel vennal on seal Teslad olemas, no see on seotud ka sellega, et neil on väga palju poppi, aga see on ka seotud sellega, et nad on tegelikult väga rohelised. Nad on mõte see, et neil on naftavarud olemas, neil on söevarud olemas, neil on kõik asjad varud olemas, maagaasivarud on olemas. Elektrienergiat nad toodavad enamasti hüdroga, enamasti kõik hüdroga. 97–96% kogu energiast, mida nad toodavad, on hüdroenergia. Ja nad üritavad seda mingil määral nagu seda taastuvust hoida. Kõik on energia peal ja naftat nad ainult müüvad. Nad müüvad teistesse riikidesse, et kogu see tootmine, kõik need heitgaasid oleksid Norrast nii-öelda eemal. Sellepärast nad roheliselt enamasti ka on. Mida Eestis kasutatakse meil? Põlevkivi! See on normaalne tuul. Miks see on tuul? Näidati põlevkivi, kuidas põlevkivi mingi... See on mingi tull. Ma käisin seal kaevandusmuuseumis seal näidati. Nüüd on õige, jah. Nii, aga kus muuseumis? Kaevandusmuuseumis, seal oli põlevkivi. Oli küll, jah? Kas keegi on põlevkivi näinud ka või? Midagi näinud. Ta on kivi, ta on literally kivi, ta ei ole mitte midagi muud kui kivi, mis põleb. Suurelt, uudisem, kus me põlevkivi põletame või kus me seda kaevandame enamasti? Ma ei ole nii. Ma olen kuskil seal Ida-Virumaal, ma ei tea. Poolas või? Oota, kus kohas? Poolas?
Poola mehed. Ja, sa oled targem kui mina selles suhtes, käia sõrmega läbi ma räägin, sa oled targem kui mina selles suhtes, et ma ei kui täpselt. USA-s on olemas põlevkivi, ma tean, Eestis on põlevkivi, Jaapanis on minu arust mingid natuke põlevkivi, aga selles põlevkivi on suhteliselt siuke meie teema, ütleme nii. Et isegi maailma mõttes me mõtleme, et me oleme suhteliselt eksperdid, sest teised eriti palju seda ei kasuta. Come on, maagaas on palju lihtsam põletada kui põlevkivi, vaata, mis tõttu, ja nii ta nagu ta on. Meil on väga palju tuulikuid, meil on väga palju tuuleparke, meil on vaja puitu, põlevkivi, muid süsi, värki, kõike seda. Poola näiteks põletab samamoodi süsi selle jaoks, aga see on väga hea. Milleks me seda soojust kasutame? Mis on kass? Mis ta mõnuleb? Mis siin on? Ahju peal. Radiaator, see on küte, seal on hea, see on see, mis me vajame. Tarbevesi. Loogiline on ju, me peame kuskil... Jah, täpselt, me peame oleme üles kütma. Kuidas me kütame vee ülesse? Kütame maja või? Vesi? Soojusega, kus kohas? Boiler. Boiler, kas sa oskad nimetada, mis boilerid on? Ma sain jajatoore. Elektriboiler näiteks. See on siuke suur mahuti on ju. Ja kuskil seal on mingisugune spiraal sees, me anname elektrit, läheb soojaks ja me seda veed kasutame. Aga nii kui see soe vesi sealt ära läheb, siis mis me peame? Uue vee sinna sisse panema ja uuesti üles kütma. Me peame natuke kahjuks ootama, kuni see soojaks läheb. Tööstus. Kus me tööstuses seda võiksime kasutada? 18 laagri. 18 laagri. Elektrit me toodame soojusest, pärast elektrit me üritame siis õhuliinide kaudu nii-öelda meie kodudesse tuua, on ju. Aga miks see buss siin, kus me transpordis kasutame? Ma tea, kuhu see buss viib. Transport liiguks või? Seleta, ma ei saa aru. Õpeta. No? Ma tea, kuhu see buss viib, see viib backroomsidesse. Ei, laagrisse. Seal on laagris. 18 laagri või? No on ju. See läheb... Laagri? Lähebki laagrisse. Laager on muidu. Ja ta läheb laagrisse. Ma nägin. Aga mõtlen see, et kus me transpordis kasutame? Kus ma elan? Mootoris on ju. Kütsi juurde, seal toimub väike plahvatus on ju ja siis selle plahvatusega silinder lendab ülesse. Järsku mootor hakkab tööle ja siis järsku rattad hakkavad keerlema. Aga siin on samamoodi kütus on ju. Meil on vaja kütteelementi, kuskil kütteelementi ja sellest saame siis seda kõike kätte. Väga õige, väga õige. Kuidas me saame siis... Ütle punkti oma on ja... Reduction. Siin on kõige lihtsam näide sellest. Meil on omas kalter, meil on omas generaator. Generaator viib tegelikult liinidesse seda elektrit, on ju. Liinidesse seda tuleb ilusti meile linna ja kõik asjad, mida me toidame, saame sealt kätte. Aga kõik hakkab alguse tegelikult vesi, mis me hakkame kütma ülesse ja veeaur, mis paneb turbiini tööle. Turbiin on tegelikult, mis asi on turbiin? Turbiin on turbiin. Turbiin on, kuidas ta välja näeb? Turbiinile. Selline on... Turbiin on turbiin. Millest ta erineb tavalisest sellest fännist? Ta on nagu keerne. Ta ka keerleb. Lapikud asjad on diagonaalis. On. Ja neid on palju rohkem. Neid on palju rohkem. Ja kõik see, aga miks see aur üldse seda keerlema paneb? Mis kuhu? Kui ma panen midagi kuuma siia, kes see keerdama ei hakka ju vastu. Aur on õhkis ja tõuseb üles. Aur on, jah, ta tõuseb üles ja paneb turbiini tööle, turbiin omakorda paneb generaatori tööle. Kas te teate, mis asi on generaator? Jaa, generaator on nagu asi, mis teeb nagu jõudu. Genereerib jõudu. Aga kas mootor see ei ole või? Mis asi See mootor ei ole või? ta on mootor. See ongi see, et... Ta genereerib... Generaator teeb liikumisest. Ehk siis teaduse keeles, kuidas meile meeldib öelda, on ju, meil on olemas midagi, siin. Meil on olemas mehaaniline energia, mis läheb elektriliseks. Meil on olemas võll, mis hakkab pöörlema ja tänu sellele siin toimub väike magic, on ju. Kas keegi teab, kuidas töötavad elektrimootorid või generaatorid umbes? Jaa, sa pead lihtsalt vaatama nuppu Vaadake. Jaa, aga siin meie töö näiteks kui insenerid, meil on vaja seda mootor valmis teha sulle, et sina saaksid seda nuppu vajutada. Millest ta koostab?
Elekter läheb sinna sisse või välja, oleneb, kas see on generaator või mootor. Kui me paneme sinna mehaanilise energia sisse, siin on olemas meil mähised. Mähised on tegelikult vasktraat, mis on keritud mitu korda ümber ring. Mitte midagi muud. Mitte midagi muud, literaalis on lihtsalt mähis, mis on keritud mitu korda. Ja paigutatud siin mingisuguses asenduses. Paneme, et mingisugune ta on. Ja see, et siin magnetid sees ringi käivad, tekitavad seal jõud, voolu liikumised, pinge, voolu ja kõiki muud asjad. Ja see ongi see, miks siit hakkab see elekter minema liinidesse. Väga lihtne. Kas te patareidest oskate ka midagi rääkida? Patareid, ei? No, ühel pool? Jaa, nõus. Kas neil on ka magnet? Kas siin on arvuti mingi ruum, kus on väga palju arvuteid? Sest sul on, mõtle selle peale, et sul on... See nii ka ja see maksab. Milles sul koostab? Mis vahet pole, mis selle? See ei maksa. Lähme natukene keemiasse võib-olla siis ära vaata. Meil on olemas... Seda on mingi üridi inimene. Ja meil on olemas Palju mängin mõtteid. ringid, on ju. Meil on olemas, mis asjad? Need positiivsed ja negatiivsed. Mis asjad, et positiivsed? Elektronid oli mis? Kas ta oli positiivne või negatiivne? On ikka negatiivne. No paneme, et elektron on negatiivne. Tüüp. Miks see negatiivne? Sa mängid... Sest see on nii. Kas sa mängid Nii on. Ja kõik. Kus meil positiivsed asjad on? Tuumas. On ju? On ju? Atomik. Kas neid, mitu neid peaks siin olema üldse? 7. 7. Kindel või? 67. 67. Mis see? Kas neid negatiivsed paarisaar või mida? Esimesel keelel. No paneme paarisaar. 420. 4, 5, 6, 7. 3, 2, 5, 0. Kalkulaator välja ja hakkame arutama. Mis see muudab? Aga võtan kalkulaatori ja hakkame arutama mitu aega. Näiteks. Absoluutselt. Seda on palju lihtsam näidata. Võtta võrdusmärki. Olete nõus, et midagi sarnast olete äkki näinud? Millest ta siis koostab? Elektron on välimised asjad, proton on sees ja siis on veel neutron, on ju? Mis laenguga on neutron? Mitte midagi. Mitte midagi, kas saab üldse olla või? Ei, no see on pildi peal, ma küsin sinu käest. Ma võin igasuguseid pilte joonistada. Joonista meile lennu. Ei. Joonista mulle Ma ei oska mitte midagi joonistada. Üks tiip, teine tiip, tagumine tiip, tagumine stabilisaator, vertikaaline stabilisaator. Äkki ta on nagu null, et ta ei ole positiivne. Ta on neutraalne. Neutron sellepärast ta ongi neutraalne. Ta ei ole ega pluss ega miinus ega nii ta on, jah. See mitu asja neil seal on, kas te Mendelejevi tabelit ka näinud? Mendelejevi tabel ei ole. Noh, paneme mingisuguse ette. Keemiline tabel. The rock table of the elements. See number siin näitab, mis seal nii-öelda see ringi sees on. Ja sellest oleneb, mis 8, 7, 50, 73. See on see, et see on kahjuks lihtsalt teine element. Vask on minu arust 29, kui ma eksin. Ja siis need on 29 nii-öelda seda. Ja mõte on see, et see koostab sellest, et neid positiivsed ja negatiivsed peab olema võrdsed. Nad peavad olema balanssis, nagu kogu meie elu peab olema balanssis. Ja selleks, et elekter tegelikult edasi läheks, mis siis juhtub selles materjalis? Oskad sa öelda? Kui meil on mingisugune juhe, oletame, et see on vaskjuhe, mul on vaja elektrit kanda siit siia. Mis seal sees toimub? Oskad sa seda? Kui kiiresti liigub elekter? Kõige lihtsam näidata. No, venekeelne on ka Vaeglaselt. Venekeelne.
Kui kiiresti seda liigub umbes? Who speaks English? I wanna speak English. Elektri liigub väga häälust. Meil on üks elektron, mis üritab jõuda kuhugi. See on see sama pilt, mis ma näitasin siin slaidi peal. Võime inglise keeles rääkida. Et meil on väiksed need elektronid. Miks me nii kroneerime? Elektron enamasti ikkagi, me räägime nagu elektronidest. Nad üritavad minna edasi. See tähendab seda, et siin esiteks peab olema pinge. Mingisugune pinge. Noh, näiteks, ma ei tea, paneme siin on näiteks 0, siin on 5 volti või rohkem või pistikus on meil näiteks palju 230 volti. See on see, kõik asjad töötavad selle pingega. Selleks, et see elektron liiguks, ta peab oma selle väikse elektroni sealt edasi kandma lihtsalt. Ja kui me räägime sellest, et elektron on väga kiire, tegelikult ta on väga ta lihtsalt nagu vesitoru pushib seda vett edasi. Siin, kui ma pushin 1 sentimeetri, täpselt samamoodi siin pushib seda 1 sentimeetri välja. Aga kui me võtame seda sama elektroni, oi kui kaua aega läheb, kuni see jõuaks näiteks kas või selle isegi nagu seda elektri iseenesest on hästi aeglane. Aga see, kui kiiresti see protsess juhtub, see on väga kiire. Lihtsalt võtta selle süstla peale, kui sul on näiteks või pipett on ju. Sa lükkad selle ühelt poolt ja kohe vesi tuleb selliselt poolt välja. Aga see ei ole see sama vesi, mis asub teise süstla otsa. See on see vana vesi, mis on seal sees. Mis me vene keele? Millise tehnoloogiat me saame soojusenergiat kasutada? 2 kuud ma lihtsalt istusin siin tunni ees. Ta tõmbas, või no ta tuleb vist järgmine aasta tagasi. See on ju kohe vaata pilt. Kas tahaksid selle Ameerika kindlasti. Ei ole. See on Ameerika. Kusjuures see on Ukraina praegu. See on Ukraina. See on konkreetselt tavaline tootmine kuskil seal Ida-Virumaal ka. Meil on natuke see puhtam, kuna meil kasutatakse enamasti filtreid. Filtrid filtreerivad kõik need osakest välja. Hiina orjariik. No, miks see orjariik on? Ei, see on Nord-Korea. Hiina orjariik, inimesi ei lasta välja sealt. Lastakse küll. Ja ka kõik mingi väiksed inimesed peavad juba mingi tööle minema ja peavad mingi asju tegema terve päev. Me peame samamoodi tööl käima ju. Orjariik, mida siis? Igatahes, päiksekollektorid, need on need asjad, millest ma rääkisin. Meil võivad olla päiksepaneelid, meil samamoodi võivad olla päiksekollektorid, kus on tegelikult veetorud taga, päike lihtsalt kütab need torud ülesse, me saame sealt ilusti vett kätte, on ju. Kas te siukseid enda olete näinud selliseid asju? Mis asjad need on? Mis sa vaid? Soojuspumbad. Kas mingid soojuspumpasid liike te teate või? No see konkreetselt on väga lihtne. Nad on kõik elektriga seotud. Mõte on see, et siin on õhk, mida me võtame kuskilt väljast ja meil on õhk, kus me laseme kuskil midagi seest välja. Väga lihtne. Meil on olemas see sisemine pool, meil on olemas välimine pool. Meil on olemas veesoojuspumbad, mis tõttu ta kasutavad lihtsalt vett. Meil on olemas maa-õhk näiteks soojuspumbad. Mis asjad need maas on? Maa-soojuspumbad. Kuidas me saaksime need ära kasutada? Kas sa ei taha, et ma... Me viime toru maa alla, kus on soojem kui väljas. Kui on väljas külm ja meil on talv, väljas on -20. Kui sügavale see külm asi üldse nagu külmus läheb? Oskate pakkuda ka või? Ma ei tee, ta teeb niisugune nägu. No. See läheb nii väga sügavale, sest maatuum on suur selline raua kerrad, mis hoiab tervet maad soojas. Nõus. See läheb ainult natuke nagu siis... Kui sa võtaksid labida kätte salvel, kui kaua sa peaksid kaevama seal, kus see muld oleks enam nagu jääs? Oskad sa pakkuda? Umbes mingi natukene. Natukene, nii on jah. Meeter 2, ega see rohkem ei ole. Seal temperatuur, kui väljas on -20, seal on see kuskil 3, 4, 5 kraadi. Mis tõttu me võtame selle maa soojuse ja viime selle ülesse. Mida sügavamale sa lähed, seda soojamaks läheb. Aga no seal tekib kuskil see, koht, kus on see kõige optimaalsem. Pole mõtet kaevata 100 meetrit alla, vaata, ega seal väga palju ei muutu enam midagi. Aga mõte on see, et me läheme piisavalt alla, paneme oma need trassid sinna peale, muld peale, nii kui külmaks läheb, väljas on -20, kõik on super, me võtame lihtsalt soojuse, mis on 5, 4, 3 kraadi on. Me lihtsalt säästame sellega elektrienergia.
Nii lihtne see on. Kas keegi elab maal ja keegi elab linnas, nagu ma saan aru, või enamasti kõik elavad linnas või? Mul on maal ka mingi väike. Kas keegi teab, mis asi see kaugkütte on? Ei. Need on torud, mis heitetakse maa alla ja ma tean, kus need torustamud on heitatud. Kui te lähete näiteks kuskile linna, näiteks siin vahepeal ehitati kesklinnas meid asju ja siis suure torusi ka pandi kuhugi maha näiteks. See on tegelikult see on vesi, see on lihtsalt soe vesi, mis kantakse läbi terve Tallinna, selleks, et teie saaksite selle radikast tunda. See, et teie reguleerite selle, te panete lihtsalt nagu paika, palju seda soe vette saab. Soe vesi. On ikka, jah. Väga hästi isoleeritud toru. See siin, see on mitu kihti peal. Mingid villad ja muud asjad. Peaasi, et see kuskil köetud vesi, ma ei tea, Lasnamäe lõpus jõuaks ilusti sul kuskile sinna, kuhu see iganes vaja on. Päris nii palju ei ole, et see vesi kahjuks jahub siis, kui ta nagu läheb. Ja kõik seal rõhuprobleemid, mis on vaja mõtta selle peale, et kui meil see trass jookseb, on ju. Ühel hetkel meil tekib siuke nagu 15-korruseline maja, nüüd me peame selle vee sinna üles pumpama, nii et sina 15. korrusel näiteks saaksid selle sooja kätte radikesed. Et see on hästi, see protsess iseenesest on väga raske, aga mõte on see, et ikkagi, et me sealt samast tehasest, jaamast nii-öelda saame sooja vee, mis liibub edasi kodudesse ja asjadesse. Seda, et üks halbusi on ka selles, et soe vesi on vesi võiks kokku panna. Sest kui nagu soe vesi on külma vee juures, siis see soojus ikkagi tuleb sealt läbi ja see teeb see külma nagu vee natuke soojemaks. Sa mõtled siis torustikude vaheline kaugus või? Sa mõtled, et kui siin on näiteks külmvesi, kui siin on näiteks soevesi? Nõus. See on see sama esimene pilt, mis ma näitasin. See soojus on läbi. Juhtub see. See, et meil oli soevesi, see, et meil oli külmvesi, kui nad kokku lähevad, nad lihtsalt tasakaalustavad ennast ära. Ehk siis väga lihtne. Meil on vesi, mis on 20 kraadi, meil on vesi, mis on 100 kraadi, kuskil nad seal 50 kraadi järjest tasakaalustavad. Ja me peame piisavalt kaugele need hoidma. Ma saan teada, miks ma ei saa enam nii palju külma vett. Et nad on väga hästi isoleeritud, et siin on tegelikult see ristlõige ilusti näha. See metallosa, see on see, kus see vesi nii-öelda läheb. See on isolatsioon, too on isolatsioon ja see välimine kiht on isolatsioon. Me üritame seda isoleerida niivõrd palju, et me saaksime lihtsalt seda energiat nende kodus kätte. Mis on energeetika peamised probleemid maailmas? Oskate neid nimetada või? Tänapäeval on meil sellest energeetikast juttu väga palju, et ütleme nii, et ka ajalehedes on kõik kirjas, et küll üks on roheenergia, küll teine on roheenergia, me peame sinna poole minema, me peame elektriautosi kasutama, me peame kõike seda tegema, energiat säästma, päiksepaneele püsti panema. Miks? Aga mis need põhiprobleemid? Eesti täiesti must seal näpil on. Eesti on täiesti must. Nojah. Must. See on täis must, aga ta on siuke punakamas regioonis, ütleme nii, jah? Ei, no ta on palju punasem kui nagu see. See on sama veel hullem. Jaa, aga pilt on siin natuke halb, aga ta on jah siuke punakam siia poole, jah. Aga see on 2017 aasta andmetel. No siis peaks parem olema. Meil peaks parem olema ainult selle põhjusel, et meil pandi paar tehas seda tootmisjaama kinni, vaata, ja kus me ei põleta nii palju seda põlevkivi. Ja iga tegelikult materjali põlemisel me midagi laseme ju välja atmosfääri, tahad või taha. See on lihtsalt põlemisprotsess, kus see tuleb see CO2 nii-öelda välja. On olemas asjad, mis põlevad paremini, ütleme vähe kahjulikumad, on vähe asjad, mis põlevad ikka korraliku musta kütusena, nagu nüüd nägime seal torudes, on ju. Aga mis need põhiprobleemid siis on üldse energeetikas? Mis on kõige nagu paremad viisid saada energiat? Aga mis sa mõtled kõige parem viis? Nagu mis ei reosta maad palju. Mis asi? Mis nagu ei reosta maad. Lainenergia. Aga kas sa võid öelda, et see lainenergia võiks mingil määral kavistada kalasid? Siis ta ei ole ju nii hea. Ma ei tea, mis naveeruna tähendab. Siin ma tahaks võib-olla välja tuua siukse toreda asja. See on siuke hästi lihtne leht, et siin ei ole mitte midagi nagu vaadata enamasti. Küll aga siin on umbkaudse statistika järgi, palju meie vähemalt oma teadmiste järgi näeme. Kui palju meil on jäänud näiteks Muidugi miks seda naftat või seda oili nii vähe on, sest ameeriklased mingi lihtsalt võtavad seda liiga palju. Kas Ameerika on põhiriik, kes toodab naftat? No nad on suhteliselt kõige suurim, jah. Nad ei võta, neil on lihtsalt seda palju. Aga mida sa teed siin? Miks Saudi Araabia on väga siuke rikas riik?
Sest neil on ka väga palju seda. Neid on väga palju. Ameerikas on palju, aga ütleme, seal on riike, kes on palju. Me kõik kahjuks ilma õlitega või seda ilma naftata me nagu enam midagi ei tee. Me peame lihtsalt aru saama seda, et need ressursid, mis meil on suhteliselt vähe alles. Kui te mõtlete selle peale, et 40 aastat, mis see 40 aastat on? Mõelge selle peale, kui te olete 40-sed või 50-sed, siis teil ei tohiks seda rohkem olla. Juhul, kui me ei leia midagi juurde, selles suhtes maa on üpris suur, me võime kuskil kaevata, leiame veel midagi üles, aga tihti peale me teame umbes, kui palju seda on ja seda on suhteliselt vähe. Mida me saame näiteks öelda süsi kohta? Palju see on? 147 000 päeva. 400. Ma ei tea. Võtke kalkulaator lahti. Palju see on? 1000 kindlalt. No telefonid on. 200 aastaselt. 1000 aastat. See on 400 ju. No kes võtab kalkulaatori lahti? See on 1000 kindlalt. No see on ju. 147. Kui mitu päeva on aastas? 360. Nii. 408 aastat. 14 000. 14 000. See on lihtsalt... Ja see 40. No. 408 aastat. Nii et sa paned 1000 järgi, siis jagad 3. Palju on? Umbes 1000. Te peate aru saama ka seda, et see süsi on kunagi lõppemas, nafta on kunagi lõppemas, kõik on kunagi lõppemas ja see on näiteks energeetika üks põhiprobleeme. Oota, mine tagasi, seal on midagi surnud. Ei olnud seal midagi. Oli küll. Ei olnud. Oli küll. Ära räägi. Seal oli mingi F Seal on väga palju statistikat. Aga mõtlen see, et energy resources, nad on kahjuks piiratud. Mis asi ei ole piiratud? Päike või? On, aga... Täpselt ta on, aga ta on vähemalt enam-vähem okei. Mine tagasi üles, vaata alla, veel natuke. Mine alla natuke. Siin on kusjuures väga-väga lihtne vaadata, kui palju tegelikult me energiat kasutame non-renewable, ehk siis mitte väga rohelised energiaallikad. Seda tuleb juurde! Jaa, ei, loomulikult, me kasutame igapäevaselt midagi, ja mõtle, terve maailm kasutab väga palju. Ja see on umbes reaalses ajas, kui palju seda on. Ja kui mõtlete selle peale, et üks suur tuulik kuskil seal tuulepargis on 3 megavatti. Kas need on kõik nagu täpselt õiged või? Nad ei ole täpselt õiged, nad on arvutatud selle järgi, kui palju meil see tarbimine umbes on. See on umbes see, et ma tean, palju sa sööd, ma võin oletada, kui palju sa päevas tarvitad, vaata, aasta jooksul ja nii edasi. Aga vaadake seda vahet lihtsalt, kui palju on see mitte taastuvad ja taastuvad osakaal on. See kasvab väga hästi. Kunagi me näeme seda, et need numbrid hakkavad umbes samasugused olema. See oleks väga hea. Aga lihtsalt mõelge selle peale, nii palju elektrienergiat, just nagu seda või ütleme, energiat me saaksime just päikse käest. Kui me kogu meie maapind, me suudaksime seda mingil määral utiliseerida, vaadake, kui palju me tegelikult seda saaksime. Ja see on ainult täna. See vahe on me saaksime seda päikest utiliseerida väga-väga palju. Just kollektoritega, päiksepaneelidega ja nii edasi. Mine alla sealt. Seal ei ole midagi. On küll. Seal on küll. Seal oli Deaths of Under 5 Children this year. Ei. Seal oli mingi 3 miljonit. The greenhouse up. Aga tead, milles võib ära surra? Soojusest. Ja see või kas on nii suur? Ma tean jah, seda see on greenhouse effect. See tekib siis, kui päike muutub ülisuureks. Meie maa, Ei, oot, mis päike? Kas kui päike kasvab? Päike ei ole see. Päike läheb ülisuureks. Siis see ei ole see. Kõige lihtsam näide. Kuulake inimest siin kamas. Päike kiirgab. Paneme selle asjaga tööle. Väga lihtne. Päike tuleb, läheb välja, aga mingi osa sellest atmosfäär võtab kinni. Ongi kõik. Ja mingi osa sellest atmosfääris võtab selle asja lihtsalt kinni. Mõelge selle peale, kui te panete teki enda peale. Täpselt sama efekt. Teie kiirgate soojust. Mingisugune osa soojusest läheb tekist välja. Kui mida soojem on tekk, seda soojem teil on seal sees, on ju.
ja see on see suur probleem CO2 näiteks puhul. CO2 teeb selle kihi paksemaks. Või ütleme selliseks, et sealt ei saa see energia tagasi minna. Mis tõttu meil tekibki kasvuhoone efekt. See tulebki selles mõttes nagu kasvuhoone. Midagi on ümber ehitatud, sealt lihtsalt see soojus välja ei pääse. Ja meil lähevad kraadid aina suuremaks, suuremaks ja suuremaks. Ja mitte midagi ei saa teha. Süüdi. Milles? Nüüd on nüüd kell 1. Kas ma ütlen, ikkagi see asi, et meil see energia jääb sisse, see on ikkagi nagu see, et me ise teeme selle halvemaks. See on see CO2, mida me toodame, seal on tegelikult olemas 4 või 5 elementi, mis teevad seda nagu asja suuremaks. Metaan on üks nendest näiteks, kus me saame enamasti metaani. Loomad näiteks toodavad väga palju metaani. CO2, no see on see meie teema, et me põletame kõike järjest ja nii edasi ja nii edasi. Aga kui paljuks, miks energiast ja elektrist nii palju üldse räägitakse? Vaadake seda osakaalu, mida me kasutame elektrienergia tootmiseks. Mõelge selle peale, biomass, süsi, nafta ja kui palju me kasutame just seda renewable. Me peame ikkagi liikuma sinna poole, et meil need taastuvad allikad ikkagi aitaksid meid lõpus. 40 aasta pärast meil ei ole lihtsalt seda ja kahjuks isegi siuksed banaalsed asjad nagu arvutid, telefonid ja muud asjad, nad lihtsalt ei tööta. Lihtsalt punkt. Ei ole lihtsalt mitte kuidagi võimalik toota, kuna meil ei ole mida põletada. See on see, miks me tahame üldse rääkida sellest. See on see, miks me räägime samamoodi ka elektri säästmisest. Mis asjad need kategooriad on? Olete te näinud kuskil tehnika peal, näiteks külmkapi peal kuskil on-office või klikis, vaata. Mis asjad need on? Mis klassid need, mis nad näitavad? Värve ka. Millest erineb A-klass ja G-klass? Suurusest, mida suurusest nad näitavad? Mis suurust nad näitavad? Aga mida? Paku. Kui säästlik, efektiivsust. Ongi see. Igasugune näiteks sama maja, mis meil on. Meil on olemas aknad, uksed ja muud asjad, kus see soojus lihtsalt läheb välja. Mida rohkem me seda näiteks soojustame, mida paremad akned me paneme, näiteks need samad plastikaknad versus need, mis on puidust aknad on. Need siin hoiavad soojust palju paremini. Sellega me saavutame parema näiteks seda energiaklassi. Selleks me saame näiteks kokku hoida kütte pealt. Selleks, et me peame näiteks 10 puitu, me saame nüüd juba 8 panna. Vahetame aknad välja, nüüd me saame 6 paku sisse panna. Ja lõppude lõpuks me jõuame selle, et me lihtsalt minimiseerime selle asja niivõrd palju, et meil enda tasku kohaselt isegi hakkab olema see parem. Mina ei taha maksta šokolaadi eest 1 euro, kui ma saaksin seda osta 50 sendi eest. Jah, ma pean võib-olla natuke selle jaoks pingutama, et oleme ausad, kõik see renoveerimine ka maksab. Aga sellegi poolest lõppkaugust perspektiivis tulevikus ma parem maksan 1 kord või 10 aastat järjest lihtsalt niisama. Ja see on see, kuidas me saaksime säästa samamoodi ka elektrit. Kuidas meie saaksime siin samas üldse säästa energiat? Tooge näidet enda tavapärasest elust. Tõmbame need üles ja laseme päikse tulla, paneme tuled kinni. Näiteks, absoluutselt, väga õige. Paneme valgustuse kinni, meil on väljas ilus valgustus. Õppisime seda koolis. Jaa, täiesti nõus. Veel? Keegi veel? Sa vastasid ükskord, proovi veel. Siit poolt ma nägin midagi. Või sa tahtsid sama öelda või? Aga mis sa peaaegu tahtsid? Siis on pool. Täpselt nii. Ärme unusta seda, et energia on ka samamoodi vesi. Kõige lihtsam näide on see, et kui meil on hambapesu aeg, vaata, meil on vaja 2 minutit harjaga nagu hambaid pesta, miks me ei pane näiteks vett kinni? See on see vesi, mis lihtsalt voolab kraanist välja. Keegi oli selle vee ilusti üles kütnud selleks, et teil see vesi oleks. Aga milleks seda teha niisama? Et kõik sellised pisi asjad, mis tegelikult nagu lõppude lõpuks annavad suures mastaabis, kui kõik seda peaksid tegema, ikkagi palju parema elu ja värki. Samamoodi me kasutame tarku maju. Kas keegi on kokku puutunud näiteks nutikate majadega ja asjadega? Need, mis näiteks mina saan kodus praegu ilusti siit samast panna kodus tule põlema näiteks, või näiteks need andurid, mis pantakse paraadne sisse sisenedes, valgus läheb sisse. Ma ei pea ise seda sisse lülitama ja ma ei unusta ka seda välja lülitada, mis tõttu ta lihtsalt vaatab. On liikumine, väga hea, ma lülitan sulle selle sisse, räägi. Need võtavad liiga palju energiat. Ei võta, kahjuks mitte. See on sa saad kuskil seal 25-30% säästu sellega kätte. See on see mõte, et näiteks nad kunagi ei lähe sisse päeval.
No see on lihtsalt tehtud nii, et päeval nad ei saa sisse minna, mis tõttu sa säästad selle pealt. Selle asemel, et sul lihtsalt näiteks see ala parandas kogu aeg, see poleks 24/7. No ei ole vaja seda. Seda on nii lihtne ära. Et see on see, näiteks see sama automaatika pool, mis meil siin ülikoolis tegeleb. Mina olen kusjuures seal energeetika ja automaatika ja mehatroonika pool, kus me teemegi kõiki neid robotida, tarkmaju ja muid asju kätte. Selleks, et me saaksime seda juhtida palju paremini. See on see, mis me õpime siin näiteks peale gümnaasiumit nii-öelda. Aga selles suhtes, et te olete väga tublid, ma ei tea, kui teil küsimusi on, siis ma vastaks nendega ilusti ära, aga tegelikult meil peaks vist aeguma kõik minema. 2 minutit. 2 minutit veel. Kas 2 minuti jooksul te suudate küsimusi genereerida või mitte? Midagi küsida ikka tahate. Kui ei taha, siis suur tänu teile. Aitäh. Aitäh teile.